Aduh, suksma, suksma. Yan sing Ida, sinah bapa sinah Ida. Ané jani ada pakarah bakun tekén Ida. Tirta amertané ada ditu di tengahing pasih, Désa Tengah. Kéwala yén suba Ida nyemak tirta amerta itu. Ulung kena sira-sira bapa. Wah, yan mangkana suksma. Mangké sira ing ulun dipalayung miper parikanang. Ratu Merdah genting midah. Kéngkénang. Né jani Ida Sang Anoman suba ngidang ngalah raksasa. Ané jani ada malah Ida. Kéné. Ida Amerta ada di Song Tengah Pasih. Di Song Tengah Pasih. Kéwala ada disubané Ida Sang Anoman mulih tirta amerta itu. Énggal-énggal Ida Sang Anoman sanggah. Lakar nulung Ida Sang Rama Déwa itu. Nyén ada mirib satru di gumi. Ajin suba Ida Sang Rahwana suba séda nemu masih ada musuh. Saja-saja besar tu lah. Lan jag-jaga Ida nya. Tapi mudah. Ngelompah sira mangké caritana marikanang karang sira. Mangké sira ranak Rahwana itu ngarang Sang Bajra Rahwana. Sedang awijah-awijah amangan. Yata nimitannya nawas nugasa. Samadhi. Nglang, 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 nglang. Gendingin, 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 kaka gendingin. Hah. Yo. Pening. Pening ya, Bang. Sing ada apa? Né suba. Waskarwan gedén bayun kaka né jani, Bang. Kita udah lepet. Gitu. Iya, langit. Pucet. Irama kal bangka. Bener? Nah. Beli Melem memang ganteng, pergi ke pasar malam, ngajak cewek makaca selem. Wah, tepuk ciga, tepuk ciga, tepuk ciga, tepuk ciga. Janda dulu. Rawang. Bilang nomor bulan serupa. Oh, mana ada itu? Kén bos 1 jam. Kén bos 1 jam, San. Mati yo, nah, nah, udah. Yang Galang tuh. Ngerekod terus nih. San, mana? Ini di sini. Lah, selanjutnya, buat. Pokokné jani ngiring betaran cai, betaran kaka. Ida Sang Badra Rahwana. Bukan Sarawana né Bhagawan Sakti. Ring dija banci nyiksik gumi kaja uli kelod, kangin kau. Dija kalaliang kisah. Tidak sing ada di nyaihan. Wang tawang ci Ida Sakti. Nanging da ci lebihan satua. Aniring sapamargan Ida. Makanya nyanyi kayane. Jani makrangkeng nasi. Jak matiang, ini matiang, balas dendam, kok jadi balas dendam. Ratu Melem. Karuan muncul liu ngajak Ida Sang Rama. Tekening panjak menara ni, tegang masih. Ida bukti ni sebada. Ida Sang Rahwana kanti kata suba séda. Apalagi jani né Ida Sang Rahwana. Da ci ngomong awak ada. Né sing jano lén. Ida Sang Tekan Ida Sang Rahwana jak saputu. Pokokné cai jak milu geting dako. Nah, jalan dulu. Waduh. Beno. Inggih, titiang. Wadian, wadian, monggo kumaha sira mangke mati. Apan sira Rama. Ayo, ayo. Wéh. Jeg pokokné mangkin matiang iya, iya. Rama Déwa. Pang sajan-sajan asal Ratu. Wangiang titiang rauh panjak raksasa. Wangiang mangkana saja. Éh, panjak raksasa ajak makejang. Lan mai, mai, besu. Né jani Rama pokok cutet kematian, jadi matiang, matiang. Su. Druh, oh, kita. Manurungan pecah-pecah kita ya, Bang. Ya, sang apa kita? Tadi apa kita? Apa salah itu? Manurungan pecah kita, Bang. Ayo, titiang Ratu. Wah. Sira rama iku pejah itu. Wéh, matiang tu jeg siksa, dan makan siksa. Wah, yan makan dosa dia. Antian pejah kita memang. Apa salah? Manurungan pejah kita makin. Hei, nasi. Macam mengganti. Eh, Bupati. Jak siksa, nasi jak siksa. Pejah, kita kayak pejah. Oh. Wajah sarek. Nyekel dulu. Hah? Eh, Sugriwa bojog tua itu. Orin, orin, mai, orin. Oh, tawang cik. Duduk. Duduk. Jak matiang, jak matiang dan bang ampun. Waduh. Waduh. Waduh, malu deh. Tawang ya. Ya, orin, mai, orin. Nyén ya kelurin nih. Jaga orin, bojog, bojog, kejam nih, orin. Eh, suba. Okan Ida Sang Rahwana nih saksi. Orin bojog ke Sugriwa, orin. Boleh. Ayo, titiang Ratu. Ayo, anu, tawan-tawan datang sebelum lawan rumah. Sira itu dulu. Ngeling-ngeling deh tulung. Nyambat Ratu ni. Wah, yan mangkana. Sudah. Inggih. Urusan aku cingak ngiring-ngiring nampakin, ngiring nampakin. Ida Sang Rama Déwa nika. Waduh. Sakti teguh kang raksasa. Bangunang sira maju. Cuk, waduh, lebih. Waduh, nglawan sira bagus. Inggih, durus, durus, mudahan, durus. Bapa, bapa, bapa sendiri. Merangké, merangké bapa tulung sira Maruti Sanata. Nana nila mangatekin macarita. Benara prasana. Merangké, lampah sira Maruti Sanata. Sira kabeh raja Sugriwa natan raja sesa. Mati dia, dia mati. Ya, kita ya, dia mati. Hah? Ya. Nana kunadaku bersama. Merangké, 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 turun lampah sira selama ibadah. Bosyan. Adan bedah begitu kamu. Ih, raksasa bedah begitu. Osék kita. Anu pedah-pedah kita. Ih, raksasa pangkat cemangkat. Anu pedah kita. Celut, celut. Eh, orin cangkok. Cuk. Cuk, telah, respes, kéngkén ngeliu Radén Tebar. Ratu, Ratu Sang Bajrawan Gedong, Ratu. Yo, boset kok gitu. Wan-wan pecah kita kaya mangké. Ih, raksasa kita. Pecah, pecah kita kaya mangké. Waduh, lakuané buh kita. Angkah cuma kita kelani sira manusia. Kanulungan pecah kita kaya mangké. Boset pecah. Angkah cuma kita pecah, pecah kita kaya mangké. Ain sakti Ida Sang Bajrawan Muda. Pesanan pesanan. Mungkin jani Ida né dah. Ida, Ida pangsek-pangsek né Ida dah. Pesanan. Lah, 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 bawa ini dah. Wandang sakti kang. Sira mangké maksud. Nang Antian sakti dengan kita Bajrawana. Anurungan mangké kita pecah. Maluti kalangan. Antian pecah kita kaya mangké. Cuk. Muda sakti muda siang. Kan kesemana dah. Masih sida, masih. Saja-saja besar gunana. Duh, bakat masih hidup. Sangkaning anang, sing sombong ketemu. Nak sakti ini mati. Ini janji suba. Yén melayang, kena layang. Nggih. Terus lama nih. Sampun masih wali. Pun kena uang. Ida Sang Anoman ngidang ngamajang Ida Sang Bajrawana. Oh, saja. Bakal nanang wala Ida. Nanang wala Ida, pang sing. Wah, ini jani suku pragat. Ayo, ini laku-laku layang. Ida sampun wali. Lan tawang ning layang. Bos layang ning tawang. Mirang langkung di Singapura. Om Santi, Santi, Santi.